Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫул-йӗр фончӗн пурлӑхӗпе нумай хваттерлӗ ҫуртсен тӑрӑхӗнчи ҫулсене юсасси, Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр программа Чӑваш Енре мӗнле майпа пурнӑҫланассине сӳтсе яврӗҫ. Кун йӗркинче пурӗ 29 ыйту. Республикӑри Министрсен Кабинечӗн ларӑвне пуҫличчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Общество палатин культура комитетӗнчен ярса панӑ ҫырупа паллаштарчӗ. Ӑна Николай Дроздов ҫырнӑ. Вӑл 2015 ҫулхи Арктика экспедици ӑнӑҫлӑ вӗҫленни ҫинчен хыпарланӑ. Пуҫарӑва ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче иртнӗ Чӗрӗ планета тӗнче форумӗнче Чӑваш Ен ҫинчен ӳкернӗ фильм унта куракансен кӑмӑлне кайнине пӗлтернӗ, ятарлӑ приз илме тивӗҫнӗ. Кӑмӑллӑ ҫак хыпартан пуҫланнӑ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче вӑтӑра яхӑн саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Социаллӑ, культура тата коммуналлӑ пӗлтерӗшлӗ инвестици проектсене пурнӑҫлама ҫӗр лаптӑкӗсем кирлӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри муниципалитет пурлӑхне кӗрет, анчах та унӑн чиккине палӑртман. Ун пек чухне ҫӗр пайӗсене сутлӑха кӑлармасӑр тара пама йышӑннӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерекен республика фончӗн малашне аудитор ҫирӗплетӗвне хӑйсен сайтне тата республикӑри ҫул-йӗр инспекцине тӑратмалла. Ҫитес виҫӗ ҫулта авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли йӗркене ҫирӗплетме палӑртнӑ. Ку ӗҫ ҫак программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Патшалӑх корпорацийӗнчен тата республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫана муниципалитет контракчӗсемпе килӗшӳллӗн Улатӑр, Вӑрнар, Етӗрне районӗсене тата Шупашкар хулине куҫарма палӑртнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакан ют ҫӗршыв ҫыннисене вырӑсла экзамен тыттарасси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак документа иличчен Раҫҫей историне, вырӑсла калаҫма пӗлнине ҫирӗплетмелле. Ҫав тӗллевпе вӗсен Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтне, Ульянов ячӗллӗ патшалӑх университетне, Яковлев ячӗллӗ педагогика университетне е Шупашкарти электромеханика колледжне ҫитмелле. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра ӗҫлекен культура ҫыннине укҫа-тенкӗпе хавхалантарма палӑртнӑ. Конкурс витӗр тухсан муниципалитетри пилӗк культура учрежденине 100 000 тенкӗ парӗҫ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекен 12 ҫынна алшар пин тенкӗпе хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Букет Чуваши тата Чувашхлебопродукт предприятисенче пулчӗ. Унти ӗҫ лару-тӑрӑвӗпе паллашрӗ, ӗҫлекенсемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Малтанах Михаил Игнатьев Шупашкарти сӑра вӗретекен Букет Чуваши фирмӑна ҫитрӗ. Ку предприяти паянхи куна ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Кризиса пӑхмасӑрах унӑн производство калӑпӑшӗ кунсерен ӳсет. Раҫҫейре иртекен конкурссенче пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем тивӗҫнӗ вӑл. Кунта алла яхӑн продукци туса кӑлараҫҫӗ. Нумаях пулмасть логистика центрне тата ӳсӗртмен продукци кӑларакан производство линине хута янӑ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ цехпа тата нумаях пулмасть туяннӑ оборудованипе паллашрӗ. Ҫак ҫитӗнӳсем 180 ӗҫ вырӑнӗ уҫма май панӑ. Фирмӑра вӑтамран ҫиччӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи 25 000 тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ предприятин экономика лару-тӑрӑвӗпе паллашнисӗр пуҫне унта вӑй хуракансен кӑмӑл-туйӑмне ыйтса пӗлчӗ. Эпӗ ку 1995 ҫултанпа ӗҫлетӗп. Кӑҫал уже кунта ӗҫлеме килнӗ. Тран, ну, ӑна 2000 ҫулччен примерно производство миллион дал ытла сӑра. Халӗ уже 7 миллиона яхӑн сӑра кӑларатпӑр. Предприяти кашни ҫулах аталанса пырать. Кашни ҫӗнӗ ҫӗнӗрен ҫӗнӗ оборудовани лартаҫҫӗ, киввисене улӑштараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ предприятире сиксе тухакан кӑткӑс ыйтусене, унта ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене пурнӑҫлама шантарчӗ. Малалла вӑл Чувашхлебопродукт предприятие ҫул тытрӗ. Организацире тыр-пул продукцине хута ярас, упрас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. 2010-мӗш ҫултанпа тулӑ, урпа кӗрписене туса илекен цех та уҫнӑ. Таварсен ассортименчӗ анлӑ. Кунта ҫӑкӑр пӗҫермелли тулӑ, ыраш ҫӑнӑхне, маннӑ, урпа кӗрписене, выльӑх апачӗ хутӑшӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Предприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Кризис вӑхӑтӗнче те ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Вӑтамран вӑл 21 пин тенкӗпе танлашать. Паянхи кун Михаил Игнатьев та, республика правительстви те, унта пурӑнакансем те экономикӑна аталантарас тӗлӗшпе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Политикӑпа социаллӑ пурнӑҫ лайӑх аталантӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарта Совет Союзӗн халӑх артисчӗн Иосиф Кобзонӑн концерчӗ иртрӗ. Унччен малтан унпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Паллӑ артист хӑй Шупашкарта пӗрремӗш хут килнӗ куна аса илчӗ. Шупашкара пӗрремӗш хут килнине Иосиф Кобзон питӗ лайӑх астӑвать. Гнесинсен институтне пӗтернӗскер тӗрлӗ конкурссен лауреачӗ республикӑн тӗп хулине эстрадӑра юрлама тытӑннӑ вӑхӑтра 1962 ҫулта килнӗ. Ку унӑн пӗрремӗш гастролӗ пулнӑ. Ҫав ҫулсенче халӑх артисчӗ Совет Союзӗн кашни кӗтеснех ҫитсе курнӑ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар хули ӑна ҫав ҫулсенчех питӗ тыткӑнланӑ. Тӗп хулан, Атӑлӑн паянхи илемӗпе Иосиф Кобзон правительство ҫурчӗн курав лапамӗнче паллашрӗ. Халӑх артисчӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче нумай ҫул культура комитетне ертсе пырать. Михаил Игнатьев пирӗн республикӑра ҫак тытӑма пысӑк тимлӗх уйӑрнине, ӑна аталантарас тӗллевпе ялсенче кашни ҫулах культура учрежденийӗсем уҫӑлни, халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсене пулӑшни пирки каларӗ. Иосиф Кобзон ҫамрӑксене воспитани парас ӗҫре пултаруллӑ ҫынсен тӗслӗхӗ малта тӑмаллине пӗлтерчӗ. Тӗлпулура вӑл хӑйӗн ҫывӑх юлташӗ Андриян Николаев пирки аса илчӗ. Халӑх артисчӗ тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑ пӗрремӗш космонавтсемпе пуринпе те туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та кашнинчех хӑйӗн концертне вӑл вӗсене халаллать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Прощай, прощай, мой ровесник, мой товарищ. Прощай, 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 мы уходим в дым пожарищ. Над тобой, роняя грусть, словно мама, плачет ива, на листаге я клянусь. Мы твое напишем имя. Наркотик ҫамрӑксен хушшинче сарӑлни паянхи чи йывӑр ыйтусенчен пӗри. Ҫак тӗллевпе пӗлтӗр наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем «Сывлӑх шкулӗ» проект хута янӑ. Программӑна Шупашкарти 50, 61 тата 30-мӗш вӑтам шкулсем хутшӑннӑ. Наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем «Сывлӑх шкулӗ» проекта Шупашкарти 30-мӗш шкулта пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак программӑна пурнӑҫлас тесе тӗрлӗ мероприяти туса ирттернӗ. Наркотик питӗ хӑрушӑ кӗнеке куравӗ, класс сехечӗсем, профилактика лекцийӗсем, эстафетӑсем йӗркеленӗ. Паян акӑ наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем ачасене наркотика йытӑпа епле шыранине кӑтартрӗҫ. Ашшӗ-амӑшсем те, учительсем те тата пирӗн государство та ачасем сывлӑхлӑ пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Паян ӗнтӗ пирӗн ҫак декада вӗҫленсе пырать. Ҫавна май пирӗн шкул администрацийӗ ҫак чи маттуррисене, чи хастаррисене, урӑхла каласассӑн ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп грамотисемпе тата дипломсемпе чыс тӑвӗ. Наркотӗрӗслев службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре те, ҫав шутрах Чӑваш Енре те обществӑра наркотик сарӑлни ҫивӗч ыйтусенчен пӗри шутланать. 2014-мӗш ҫулта ҫак амакпа асапланакан 42 ҫамрӑка шута илнӗ. Вӗсенчен 34-шӗ ҫул ҫитменнисем пулнӑ. Ҫак кӑтарту питӗ хӑрушӑ. Ҫавӑнпа та проекта республикӑри ытти шкулсенче те хута ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗ «Эпир хӑрушсӑрлӑхшӑн» конкурса пӗтӗмлетнӗ. Унта республикӑри чи ӑста кондитерсем пылак апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Кондитерсемпе пекарьсем хастарлӑхӗпе ӑсталӑхӗнчен тӗлӗнме пулать. Пӗрисем акӑ пылак апат-ҫимӗҫе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа пӗҫернӗ. Хитре Георгий хӑйӑвне тата гвоздика чечекне тутлӑ кремран тунӑ. Пушар сӳнтермелли машинӑсене Раҫҫей МЧСӗн паллипе илемлетнӗ. Тортсене тӗлӗнмелле илемлӗ тунӑ. Кун пеккисене лавккасенче курма ҫук. Жюрире ларакансем пӗҫернӗ апата тутлӑ пулнисӗр пуҫне ҫиелтен мӗнле илемлетнине те хакларӗҫ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсенчен чи лайӑххине суйласа илме вара пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Чи ӑста маҫтӑрсене вара хисеп хучӗсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Чӗререн юратса хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫпе пурте кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Кунашкал конкурс йӗркелени вара хӑрушсӑрлӑх правилисене тепӗр хут аса илтерме май пачӗ. Чӑваш Енри уголовлӑ шырав ушкӑнӗ Шупашкарта пурӑнакан 32 ҫулти арҫынна тытса чарнӑ. Ӑна ултавлӑ майпа 5 миллион тенкӗ укҫа вӑрланӑ тесе шутлаҫҫӗ. Арҫын хӑйӗнпе ҫынсен умӗнче депутат пулӑшуҫи тесе паллаштарнӑ. Кӑштах укҫа-тенкӗ парсан вара пурнӑҫра сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсемпе кӗрешме шантарнӑ. Ҫапла майпа преступлени тунӑ тесе шутлакан ҫын 5 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Пурӗ полици уйрӑмне 30 яхӑн ҫын ултавҫӑ аллине лекнине пӗлтернӗ. Йӗрке хуралӗ пӗлтернӗ тӑрӑх шар куракансем татах та пур-мӗн. Енчен те эсир ултавҫӑ серепине ҫакланнӑ пулсан е ҫак арҫын ҫинчен мӗн те пулин паллӑ пулсан ҫывӑхри полици уйрӑмне пӗлтерме пултаратӑр е 02 телефонпа шӑнкӑравламалла. Шупашкарта ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Георгий хӑйӑвӗ Пӗтӗм Раҫҫей акци паянтан пуҫланчӗ. Ҫак кунсенче ҫӗршер волонтер Шупашкар урамӗсене тухма пуҫларӗҫ. Вӗсем ыркӑмӑллӑх паллине Георгий хӑйӑвне хула ҫыннисене валеҫӗҫ. Ку тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелисене тав тумалли хӑйне евӗрлӗ меслет шутланать. Паттӑрсене халалланӑ татӑка Шупашкарта пурӑнакансем республика лапамӗнче тата общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсенче илме пултарӗҫ. Ӑна ҫи-пуҫ, сумка е автомобиль антенни ҫумне ҫирӗплетсе ҫыхса хураҫҫӗ. Кӑҫал 50 000 ытла хӑю валеҫме палӑртнӑ. Чӑваш Енре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисенчен 62-шӗ Совет Союзӗн Геройӗн ятне тивӗҫнӗ. 15-шӗ Мухтав орденӗн тулли кавалерисӗсем. Ҫакӑн пек паттӑрсенчен пӗри Вӑрмар районӗнчи Саруй ялӗнчи Павел Порфирьев пулнӑ. Вӑл ҫуралнӑ 1913 ҫулта, 13 июльте. Ашшӗнчен малтан тӑлӑха юлнӑ, малтан ашшӗ ҫухалнӑ. 1914 ҫулта вӑрҫа илсе кайнӑ та ӑна, унтан таврӑнайман вӑл. Кайран тепӗр пилӗк ҫултан 18 ҫулта амӑшсӑр тӑрса юлнӑ, амӑшӗ сарӑмсӑр вилнӗ. Анатолий ашшӗ Павел Порфирьев Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ ҫинчен каласа парать. Паттӑр салтак 23 ҫул каялла куҫне ӗмӗрлӗхе хупнӑ. Шӑпи ҫӑмӑлах пулман унӑн. 12 ҫултанпа ял хуҫалӑх ӗҫне кӳленнӗ, тракторпа ӗҫленӗ. Ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне килнӗ. Малтан финн вӑрҫине, кайран Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине лекнӗ. 25-мӗш бригадӑн разведчиксен взводӗнче ҫапӑҫура пулнӑ. Польшӑри Млавӑпа Дзялдово хулисенче тытӑҫусене хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳ кунне Хӗвелтухӑҫ Пруссире кӗтсе илнӗ. Павел Порфиров ҫинчен Константин Симонов паллӑ писатель ӳкернӗ «Шел солдат» кинофильмран пӗлме пулать. Унта ҫӗршыва хӳтӗленӗ салтаксем ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи паттӑр вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑрманҫӑра тӑрӑшнӑ, ҫич ачине пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ачисем, мӑнукӗсем, ял-йыш, республикӑра пурӑнакансем ӗмӗрлӗхех ун ятне асра тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫинчен мӗн пӗчӗкренех пӗлмелле. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти 202-мӗш ача пахчинче Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса пынӑ май радио ӗҫлеме пуҫланӑ. Доброе утро! В эфире радиостанция «Чудо-город». Всем привет! И мы начинаем! Сегодня 12-й выпуск радиопередачи «Навстречу Победе». Ҫакӑн пек пуҫлаҫҫӗ кашни ире Асамлӑх хули ача пахчинче. Ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен кунта радио ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче радио питӗ пӗлтерӗшлӗ хыпарҫӑ пулнӑ, ӑна сӳнтерме те хӑранӑ. Унпа пӗрле ҫӗнӗ куна кӗтсе илнӗ. Ҫакна ачасем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Садикри воспитательсемпе, музыка вӗрентекенӗпе пӗрле пӗчӗкскерсем пурне те вӑрҫӑри паллӑ пулӑмсем, паттӑрсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче пур ача та теттисене пӑрахса тимлӗн итлесе ларать. Пурне те ӑнланмалла пултӑр тесе эфирта вуласа памалли текстсене ҫӑмӑл чӗлхепе хатӗрлеҫҫӗ. Ачасем вӑрҫӑ ҫулӗсем ҫинчен аслисем пекех каласа параҫҫӗ. Кӑларӑма ертсе пыраканӗсем кашни кун улшӑнаҫҫӗ. Чылай хастар ача хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма пултарать. Пепкесене ҫакӑ питӗ килӗшет тесе палӑртаҫҫӗ. Пурте ӗҫе тӗплӗ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Эппин, кунти ачасем тӑван ҫӗршывӑн историне садикранах ӑша хываҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Ҫак вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче балет фестивалӗ уҫӑлать. Вӑл кӑҫал пирӗн республикӑра 19-мӗш хут иртет. Унта Франци, Итали, Англи артисчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Фестиваль Чӑваш патшалӑх премине илме тивӗҫнӗ Минкус Людвигӑн Баядерка спектакльпе уҫӑлать. Ника тата Солора ролӗсене пысӑк театр солисчӗсем Анна Никулинӑпа Михаил Лабухин калӑплӗҫ. Дирижер пульчӗ умне Чӑваш Енри искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Нестерова тӑрӗ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче Петр Чайковскийӑн Акӑш кӳлли балетне Ҫармӑссен оперӑпа балет театрӗн ӑстисем кӑтартӗҫ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Санкт-Петербург маҫтӑрӗсен пултарулӑхӗ Минкус Людвигӑн Дон Кихот спектаклӗпе паллаштарӗҫ. 25-мӗшӗнче Чулхулари Пушкин ячӗпе хисепленсе тӑракан Академи театрӗн балетмейстерсем калӑплакан Бахчисарай фонтанӗ спектакльне курма май килӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче балет фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Курма килекенсене хамӑр тата ют ҫӗршыв балет искусствин ӑстисем савӑнтарӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей, Чӑваш Ен, Франци, Итали, Англи ташӑ ӑстисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.